Moin tosamen. Na, mien Leven, vandaag mutt ik jo en Story vertellen, dat löövt mi kien Minsch. Wiss neet. Wat ik vandaag beleevt hebb, unglaublich, wiss. Also, ik bün ja manchmal al wiss komplett verstrahlt, ne? Ik vergeet wiss en heel Bült Saken, ohne Flachs. Aver dat vandaag, dat hett wiss alles toppt. Ik harr en Termin bi Deerendokter. Ja, un so as dat is, kloormaakt, Wagen inpackt, na Deerendokter hen. Hebb mi vörhen anmellt un ja, nehmen Se man noch even Wartezimmer Platz, wi ropen Hör foort. Ja, all best. Do springt dor en Fro tomal hooch, sleit Hann boven Kopp: Oh, ik hebb mien Hund heel in Huus vergeten. Ja, de hele Praxis an Grölen. De Deerendokterske un de Helperinnen un de Patienten un all, de dor wassen, an Grölen as verrückt, ne? Ja, un wat sall ik jo seggen? Also, wi beiden hebben en ne'en Termin kregen för mörgen. Ik wünsch jo noch en mooi Avend.